Tangshalo no puila khwai Hangkor no visit khlainani thangka hastepa Indroshana Reddy nalo Salnwi visit khlaimani Paithaksalo Hangkor Berem ni kuchuk thaini samung Thangnairokbai Khlaijakha Achuklaimung hastepa Indroshana Reddy nalo obuno puila khwai Hangkor no berene thangmani Tangshalo puila thangi soikeno khwai Hangkor ni Hangkor naikol naite dalpidal bedeni kuchuk thaini samung Thangnairokbai malai Khlaijakha kaisa Achuklaimung Salnwi khwai Hangkor no berene mani Paithaksal angkha karakshal asalo khwai Hangkor tulasikor block ni Pon Bazar ADC village obo hastepa Indroshana Reddy nalo thangka aro thangai gram panchayat ni joto lukurok no tei Khlaijakha kuthumlaimung kami amjani kaham nungjangnai tei firangni jati tei dalbidal juda shep shabrok bahake rijak tonghnai amjani lukurok bai koklam saka hastepa Indroshana Reddy nalo asalo tulasikor block ni video firang jati bedek hobar bedek ADC village rongnok ni samung Thangnairokbai kok saka tei hapangni bwkhakte rijakmani shep shabrok busuk jora tei samungo phunangjaka hnai sungmani tei amsayo kaibisak wakni farm tong a phioknai rok khorok busuk tong hnai sungmung tisamani mungsa kok phirok mung rui manliya Hangkor naikolnaini samung Thangnairok abuni aglo kaham nungjangnai tei lukureng noknogo to tong kwrui abrong tei amsani lukurok bai kok sawui baithangni mangpli nugui manka hastepa Indroshana Reddy nalo मैं हर जिला टूर करके उधर के प्रोग्राम्स के बारे में इंटरेक्ट करने के लिए टूर लिया हूँ। कल ये डिस्ट्रिक्ट को आए थे, ऑफिसर से मीटिंग हुआ था। आज ये बॉर्डर विलेजेस और ट्राइबल डेवलपमेंट काउंसिल के विलेजेस में सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम जो है वो कैसे इधर इम्प्लीमेंट हो रहा है ये देखने के लिए आज आया था। ये गांव में घर कहाँ कैसे मिले हैं, उसका प्रोग्रेस क्या है, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, रोड्स ये सब मालूम करे हैं। कुछ अच्छा इम्प्लीमेंट हो रहे, छोटा छोटा ये है वो रेक्टिफाई करने के लिए ऑफिसर्स बोले हैं, वो करेगा। थैंक यू सर। थैंक यू। पाइथागो प्रधानमन्त्री आवास योजना स्किमो nog rujakmani thaino berai naikha tei dalbidal hubar Thangnairokni thainobo berai naikha hastepa Indroshana Reddy nalo tai hubar Thangnairokni jongjali kokbo khanaka khwai ni simi biplopni kokthum Chini Khorang